Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga, 2022, November 25 ya shana na buga shiga ni hpe ngai Shi Sinpraw Esther na chyi shana tang madun sa wa na re. Ya ten tang madun sa wa na shiga ni gaw, Hpakan ginra Sengtawng Kawngsan hte Bumnan mare na mung masha ni nga ai ginra de Myen hpyen gumshem dap ni, laknak kaba hkrum mara gap bang ai majaw mung masha ni hpyen goi yen ra ai shiga hte, MIED a 25 ning hpring chyeju shakawn Jubilee hpawng hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Hpakan ginra Sengtawng Kawngsan hte Bumnan mare na mung masha ni nga ai mare kata de, Myen hpyen gumshem dap ni hpyen n-gun, latsa jan shamu shamawt shang wa ai majaw mung mare masha ni, ni nawn ai nawku jawng wang ni hta, koi yen htawt sit nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten hta dum nta htinggaw 2000 jan gaw ni nawn ai KBC RC, nawku jawng wang hte hpunggi jawng ni hkan, gan shingbyi nga ra ai re. Ya hkyak hkyak lusha na matu gaw, buga hpung ni kaw nna karum jaw ai rai tim, aten gade ram na hkra hpyen koi yen ra na re n chye ai majaw, aten galu na wa yang gaw lusha yak hkak wa na hpe, mung mare masha ni grai myit tsang nga ma ai re lam Hpakan ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Shanhte ni, lu na sha na wa, nambat langai hpawng na nga yang nga na, rai timung ya, nawku jawng, hpunggi jawng dan ni hkan nga na, dai ni, na jaw sha na rai nga, dai ni, prahita dai ni galaw na, hkyim mai ra mahkyim hkut na tam na, pra baw, karum hpyi lam ni galaw rai na, jaw sha na re ngu, dai hte, yawng gaw dai hku galoi mung galaw ai re majaw, dai hku sha, ya, na wa yang chyawm ai kau yak wa na re, shanhte kadai du hkra, yen na re gaw, n chye. Hpakan ginra kaw Myen hpyen gumshem dap ni gaw, ndai laman shani shagu, shana shagu ngu na daram, mung masha ni nga ai mare kata de sanat gap kapaw jahkrit ai lam ni galaw nga ai majaw, mung masha ni hprawng ra na zawn zawn, dum nta kaw nga ra na zawn rai hkrit tsang nna nga ma ai lam matut tsun dan ai re. Gaw ya ginra hta e, anhte shani shana shagu, Myen ni ya ndai lapran gaw shana shagu gap, shana shagu gap, shana shagu mung shawa ni nga ai ginra hkan gap jahkrit, gap kapaw, dai hku ni galaw ginra shagu gaw dai hku gap na Hpakan ra, dai hku gap alun taw nga ma ai, anhte yawng hkrit tsang taw nga ma ai. Hpakan ginra kata, ndai laman hta Myen hpyen gumshem dap ni gaw mung masha ni hpe hkawm sa hkawm wa lam ni kaw san jep joi ai lam ni laja lana galaw nga ai rai nna, n zen n hten masha re nga nna mara kata rim woi mat ai lam ni mung, jahkring hkring galaw nga ai re ngu nna ginra masha ni matut tsun dan ai hpe shi sawk amun tang madun da ai. Sinpraw Ginwang Ginjaw Mai Ja Yang kaw hpaw sharin nga ai Institute of Education, sharin shara sharin shalat jawng a 25 ning hpring Jubilee chyeju shakawn hpawng lamang hpe November 25 ya shani Hpaji Gintai Kawknu kaw galaw nga ai re. Jubilee chyeju shakawn hpawng hta KIO ningbaw malai langai, Du Kaba Sumlut Gun Maw kaw nna amyu sha hpaji masing hte seng nna shatsam mungga jaw ai lam, Ginjaw hpaji dap lit hkam Du Kaba Wa Na Yaw Htung kaw nna, Ginjaw hpaji dap a masing ni hpe tsun sang lang, hkalum ga shaga ai lam, Institute of Education jawng up sara kaba N-nge Laraw kaw nna, jawng labau sumtang ni hpe tang shana ai lam ni galaw ai rai nna, jawng hta lam magup shanglawm ap nawng lai wa sai magam gun ni hpe chyeju dum masat masa kumhpa shagrau jaw ai lam ni mung, galaw ai hpang makam masham hpung woi sara ni kaw nna chyeju shakawn akyu hpyi woi awn ai lam galaw ai re. Institute of Education jawng gaw Wunpawng ginra kata hpaw sharin nga ai ningpawt ninghpang jawng ni hta na ma ni hpe sharin achyin sa wa ai sara ni hpe shalat ya nga ai jawng re hte maren, jawng ma ni hku nna mung, tinang a amyu sha htunghking maka kumla, bum ga ginra ni hpe manu shadan tsawra chye ai madang tsaw hpaji hpe hkaja sa wa lu na matu yaw shada let, sharin shara shalat ai magam bungli hpe n-gun dat nna galaw nga ai re lam MIED jawng up sara kaba N-nge Laraw kaw tsun ai. Ningpawt gaw grau na kaji nga ai ten kaw na ma ni hpe anhte atsawm sharin achyin ya na ndai ahkyak ai. Magam mi hku tsun wa, ningpawt ninghpang hpaji, ndai kaw anhte atsawm lu shangang jang she, mungdan langai ngang grin nna, galu kaba rawt jat na ngu gaw ndai kaw re. Ningpawt ninghpang hpaji n ngang nna, ndai kaw tang n du na anhte madang tsaw hpaji de sa wa na ngu gaw, gara hku shingran n mai ai ngu na daram yak hkak ai lam re. Dai majaw, gara mungdan mung ningpawt ninghpang hpaji hpe shangang ai. Maga mi gaw ningpawt ninghpang hpaji hpe hkrup mara ma, maigan de sa sharin shangun ai lam n galaw ai. Ningpawt ninghpang hpaji hpe amyu sha langai hku sa wa jang gaw, tinang amyu sha, tinang a htunghking, tinang a myit jasat, tinang a maka gumla, tinang a buga hpe tsawra makawp maga ai myit ni bang ya ra, ndai hpe bang ya lu na matu, tinang mungdan sha kaw nan sharin ra lam re ai. Ating dai ni gaw anhte dai hpe n mu nau, n myit dum jang e, ningpawt ninghpang jawng ni hpe n-gun dat na, ahkyak ai n shadu ai. Dai ni anhte ndai buga ginra, anhte a Wunpawng buga ginra na, ningpawt ninghpang hpaji jawng ni hpe sharawt na, ndai hpe shangang na, ndai hpe tang du ai hpaji jaw ya lu hkra galaw na, anhte Wunpawng amyu sha hkum dingdek gaw lit nga ga ai re. Dai rai majaw gaw, Mai Ja Yang sha hpaji shingjawng, Institute of Education Mai Ja Yang gaw ndai hpe n-gun dat na galaw nga ai. Ndai sara hpaji shalat jawng hpe, lai wa sai 1997 ning kaw nna, Lawu Tsang hpaji sharin sara, TTS jawng kaw nna, Lapran Tsang sharin sara, Teacher Training College, TTC, jawng hku nna hpaw sharin nga ai hta ya aten Institute of Education, MEd Diploma lamat shagrau ai jawng hku nna mung, ningkam hte ningkam shakut let hpaw sharin nga ai rai nna, ya aten du hkra shalat dat ai sharin sara yawng rai yang, marai 1644 du nga sai lam chye lu ai. Institute of Education, MEd jawng gaw, ningpawt ninghpang hpaji sharin sara ni hpe shalat ya nga ai jawng rai nna, ya aten MEd jawng gaw hpaw sharin nga ai Pre-Class Program, TESOL Program, Chinese Language Program, Diploma in Education Program yawng gaw, sharin sara hpaji sharin hkam la nga ai jawng ma yawng marai 980 jan nga ai re. Institute of Education jawng sara sharin shalat jawng hpe ya aten madang tsaw hpaji taksu madang de shagreng shangang nga ai aten re majaw, 25 ning hpring Jubilee hpang gaw taksu madang de Bachelor janmau ni hpe jaw lu na matu, Master Degree janmau ni hpe mung jaw shagrau sa wa lu na matu, yaw sing let amyu sha hkrung krin, rawt jat galu kaba lawt sa wa lu na matu, n-gun dat shakut nga ai jawng re hpe mung chye lu ai. Kamai ginra, Lainawng Hku Hpyen Yen mung masha nkau shara nnan hte htawt sit nga na matu, hkyen lajang nga ma ai lam seng ang ai komiti salang ni kaw na chye lu ai. Lainawng Hku RCM Hpyen Yen dabang htinggaw 14 gaw, CN mare shara nnan hte shara jahkrat htawt sit na matu dum nta gawgap bungli ni shang nga ai hpe chye lu ai. CN mare na seng ang ai salang ni, hpyen yen ni nga na matu shara jaw htingra garan ya ai hte KMSS kaw nna lam dam karum nhtawm dum nta gawgap ai lam ni nga ai rai nna, du wa na shaning nnan hpang daw de htawt sit na matu hkyen lajang nga ai lam, seng ang ai komiti salang langai ya na zawn tsun ai. Lamu ga gaw, ndai CN mare salang ni jaw ai lamu ga re eka 2 ram lu ai. Dai gaw htinggaw mi gaw, anhte 60, 80 gaw, apaing jaw na hku na dai hku na hkyen ai. Ngu jang lamu ga hpe gaw anhte Kamai up hkang ai ndai myen hte na, mye tai ni gaw mye kung jan ni hkoi la, rai na, Kamai na htwe up ni mung ka yu ya, rai dai gaw, hkau na hte mung n re lamu ga man taw nga sha re. Dai majaw mye ya mye n re lamu ga hkaw hting hkaw na galaw sha n re nga majaw gaw, ndai gaw, lamu ga galaw na, shara kau, ya, lamu ga hpe ndai, na hku jap hkau ma mi hpe jap ndai shara kau ngut na ya gap taw ai. KMSS Kayuna Foundation ni lam tam ya let, ndai hpe gap taw nga hku re. Ya gaw naw, gap tsin yang naw re re, n hkrat hpit shi ai, yawng ngut yang hte hkrat hpit na re law. Tabang masha ni gaw hpyen koi yen kau da ai mare buga de mung n mai wa mat ai hte, tabang kata hta mung shara gyip, matsup matsat rai nna nga ra ai majaw, tinang htingput htingra dum nta wang hte galaw lu galaw sha lu na matu, ya na zawn shara nnan tam hkyen lajang wa nga ai re hpe mung chye lu ai. Lainawng Hku KBC Hpyen Yen htinggaw 25 a matu mung, shara nnan tam nga ai re hte, hpyen yen tabang ni hta ya aten na, mung masa a majaw karum kahtum hpung CSO, NGO ni shawoi na zawn n lu karum jaw ai majaw, hpyen yen mung masha ni yak hkak nga ai lam grau nna law wa ai re hpe matut chye lu ai.